Иртнӗ ҫул полицишӗн ҫӑмӑлах пулмарӗ пулсан та преступлени тӑвасси палӑрмаллах чакнӑ. Паян Шалти ӗҫсен министерствинче пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫул пӗтӗмпе 14 000 ытла преступлени палӑртнӑ. Ку 2012-мӗш ҫулпа танлаштарсан 14% сахалтарах. Чӑваш Ен преступление уҫса парас ӗҫре Атӑл тӑрӑхӗнчи иккӗмӗш, Раҫҫейре саккӑрмӗш вырӑнта. Пурлӑх ҫаратакансене, автомашинӑна хӑваласа каякансене, ҫынна улталакансене, обществӑри йӗркелӗхе пӑсакансене, саккуна пӑсса хӗҫ-пӑшал усракансене сиенсӗрлетес ӗҫре кӑтартусем лайӑхланнӑ. Ҫапах кунпа ҫырлахса лармалла мар, палӑртрӗ шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов. Паянхи куна тунӑ преступленисен 72 процентне ҫеҫ тупса палӑртатпӑр. Ку ҫителӗксӗр терӗ вӑл. Ҫавӑн пекех профилактика ӗҫӗсем ирттерни ҫынсен пурнӑҫне упраса хӑварма пулӑшать. Ҫапӑҫакансен, ҫаратакансен, улталакансен, чӗртсе ҫунтарса яракансен шучӗ чакнӑ. Ҫавӑн пекех саккуна пӑсса ҫын ӑс-тӑнне анратакан, ӳт-пӗвне хавшатакан япаласем сутас ӗҫре 330 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пӗтӗмпе полици ӗҫченӗсем 11 килограмм ҫурӑ наркотик им-ҫамӗ туртса илнӗ. Иртнӗ ҫул каварлашса тунӑ 170 преступление тӗпченӗ, 45 ҫынна уголовлӑ явап тыттарнӑ. Паянхи куна ҫул ҫинчи лару-тӑру канӑҫсӑрлантарма пӑрахмасть-ха. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрени, ӳсӗрле руль умне ларни, правилӑсене пӑхӑнманни инкек патне илсе ҫитерет. Ҫул ҫинче пӗлтӗр 2040 ытла транспорт инкекӗ пулнӑ, 253 ҫын вилнӗ. Чи малтанах право йӗркине упракансен тӗслӗх кӑтартмалла терӗ шалти ӗҫ министрӗ Сергей Семенов. Район тытӑмӗнче вӑй хуракансене ӗҫе тӗрӗс йӗркелеме ыйтрӗ, преступление тупса палӑртас ӗҫе ӳстермелле терӗ. Михаил Игнатьев шалти ӗҫ министерствинче вӑй хуракансем Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн пысӑк ӗҫ тунине палӑртрӗ. Кунсерен преступноҫ шутне чакарса пыма, саккуна пӑсакансемпе вирлӗрех кӗрешме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков.